Мин Хәбибуллин Фаил Мөбәрәк улы, шушы районның Яңа Әткүл авылында тудым. Безне менә Яңа Әткүл авылында 6 авылдан килеп укып йөриләр, алар бар да Гәрәй ыруы авыллары булганнар. Бурсык, Яңа Әшет, Гәрәй, Илчебай, Яңа Әткүл. Безне татар телендә укыттылар. Татар телендә укыткачтан без үзебезне ни өчендер татар дип исәпләп йөри башлаган идек. Минем безнең семьяда менә минем апам башкорт язылган, мин татар язылып йөрдем гомер буена. Ә ул менә бүгенге көндә доктор биологических наук нидә Серпухов шәһәрендә яшәп ята. Әле күптән Салават Хәмидуллинның китабында менә шушы Гирей икенче томында язылган безнең Гәрәй ыруы вәкилләренең төп гаплогруппасы, гаплогруппаның ул ирләрдән ирләргә бирелгән Y хромосома, Y хромосома скандинавская гаплогруппа И1 инде. Үземнең улымныкын определять иттергән идек, менә гаплогруппа И1. Безнең якын тирәдә кыргыз ыруы, Гәрә ыруында гына шушы гаплогруппа бар, ә якын тирә халыкларда ул гаплогруппа юк. Бүгенге менә ата-бабаларыбыз башкортча сөйләшә иде, мин татарча сөйләшәм. Балаларыбыз инде хәзер бераз татарча, башкортча, ә оныклар инде русча гына сөйләшәләр. Тора-бара кем белә аны, алар рус телендә бәлки онытырлар. Но безнең каныбызда И1 гаплогруппасы бар. Безнең каныбыз үзебезнең тарихы, тарих кайда гына йөресәк тә, без үзебезнең башкорт икәнебезне онытырга тиеш түгелбез.